Дьэ, бүгүн буолан күндү көрөөччүлэр, миэхэ биллэрии, куйаар күүһэ бөлөх 29 атырдьах 29 күнүгэр дылы аһаҕас аан күннэрин биллэрэр, аадырыһа буоллара Орлова, Дьокуускай куорат, Лермонтов уулуссата. Онно дьэ туох өҥөлөр бааллар диир эбит буоллахха, психологическай өй, психологическай өйөбүл, ол аата кутун-сүрүн хамнаабыт, өбүгэ ситимэ мөттөөбүт, туох баар кыһалҕа Айдарыылаахтары кытта кэпсэтиэххин баҕарар, туох баар кыһалҕаны үллэстиэххин, ырааһырыаххын, эккинээн-сииҥҥинээн, куккунаан, ис сүрэххин дьаһаннаныаххын, саамайданыаххын баҕараҕын, кэлээр. Олус туһалаах дьоннор кэлэллэр, тыыннаах уочарат, Туһаммыт киһи үгүс, бөрөбүллэргэ бириэмэни куоттарбаккаҕыт кэлин. Өҥөтө буоллаҕына төлөбүрэ олус халымыр, босхону үрдүнэн диэн эйиэхэҕэ бар дьоммутун утары баран сыаната эс халымыр. Онон төһө гылларынан төһөнөн бэйэҕит кэлэҕит туһанаҕыт, оччонон бэйэҕит доруобуйаҕыт, уйулҕаҕыт Тоху-тоху-тоху барыта тупсуоҕа. Иккиһинэн былаана эбии этиэхпит этэ чуораан, хомус илдьэ кэлээрин, ону куйаар ситимигэр холбоон биэриэҕим. Ол эбэтэр хайыыгын дии буоллахха энергиянан оҥорон, тутан-хабан биэрдэххэ тыаһа үрдүкү вибрациянан тыаһыыр буолар. Ол аата эмтээх буолар, аптаах буолар. Хомуһун даҕаны, чуораанын даҕаны. Аны чуораан бронзовай, алтан буолуон кэрэх. Пластмассовай иһин тыаһаан кэлбэтэ чуолкай. Эп, ону илдьэ кэлээрин, ол өҥө эмиэ чэпчэки сыаната, түргэнник оҥоһуллар. Онно ол хомуһунан тугун диир буоллаххына, дьиэҕин ыраастыыгын, дьоҥҥун ыраастыыгын, туох баар иһиҥҥэ-тылга туттаргар, хомускун илдьэ сылдьаргар тыаһа тубустар тупсан иһэр, чугдаарда чугдааран иһэр, ыһындыгынан эрэ дьаайар буолаҕын. Туох баар хараҥа барыта ити тыастан куотан хаалар. Ыарыы иччитигэр тиийэ, арыгы буоллун, туох буоллун, туох баар ыарыы барыта куотан хаалар. Онно бэйэлэрэ эмтиир эмтээн хаҕалаан эрэр дьон кэлэннэр оҥоттороллор, олус туһаналлар. Биһиги дьарыктаммыппыт иһин наһаа ыраата илик эрээри иһин баар, онон билэбит, кыдьык үлэлиирин, кыдьык туһалыырын. Үрдүкү тэтимҥэ киһини таһаарарга олус түргэнник үөрэтэр, киһи ол хомуһу Холобура ити ааспыт биэриигэ этиллибит алгыһы ааҕан баран ол хомуһунан ааҕыан иннинэ оонньуугун, ааҕан бараҥҥын ол хомуһунан сабаҕын, оччотугар дьиэн иһигэр баар тулалыыр дьонун тус бэйэн просто эбэккэ курдаһандаара сылдьаллар күнү быһа, хас күн аайы. Онон күндү доҕоттор кэлэҥҥит сүбэ-ама Энергиянан ыраастаныы, уйулҕаны ыраастааһын, бэрээдэктээһин киһи сатаан оҕотоҕун бэйэтэ кыамматыгар ыйытыыларга хоруй, киһи сатаан бэйэтэ булбатын бу куйаар күүһэ бөлөххө кэлэн эмтэннэххинэ, көрүннэххинэ барытын билэҕин, барытын быһаараҕын. Туох да оонньуута суох, туох да кыбыстыыта суох, хайдах баары баарынан аһаҕастык этэбит. Аадырыһын суруйуом, көрөөрү. Өссө Кэтэһэбит. Сарсыарда уонтан киэһэ тоҕуска дылы. Илэйэ.